Loron di'ak maluk sira, benvindu hamutuk ho ha'u fila fali iha ita-nia programa oan ida-ne'e, Lia Maksoin husi Jezuita sira, ha'u Padre Joaquim Sarmento. Agora ita prepara an atu selebra loron komemorasaun para todos os fiéis defuntos, maluk sira hotu ne'ebé mate ona, sira ne'ebé husik ona mundu ne'e, maibé seidauk hetan vitória ka glória rohan-laek, sira ne'ebé sei purifika an tuir buat ne'ebé fiar hanorin iha purgatóriu. Ne'ebé ita ho komemorasaun ida-ne'e, ita hatudu ita-nia buat ne'ebé ita haklaken iha kredo dehan comunhão dos santos, santu sira tulun malu. Ne'ebé igreja parte tolu ne'e, igreja peregrina iha rai ne'e, ne'ebé ita sira-ne'e hotu, igreja ne'ebé husik ona mundu ne'e no hetan ona glória lalehan, no igreja ne'ebé husik ona mundu ne'e, maibé sei purifika an iha purgatóriu. Ba ne'e ita hatudu ita-nia komuñaun ne'e, iha forma ita apoia sira-nia intensaun, ho ita-nia orasaun, ita-nia sakrifísiu, ne'e liuliu ne'ebé ita hatudu iha loron ida-ne'e. Agora hanesan baibain, loron matebian sira-nian, loron 2 de novembro, loron ida ne'ebé di'ak loos ba timoroan sira, loron ida ne'ebé boot, ne'ebé halo movimentu barak, selebrasaun barak, ita-nia rain. Ita iha distánsia afetiva ida, besik loos ho ita-nia maluk matebian sira. Tanba ne'e loron ne'e, loron ida ne'ebé ita uza lori ai-funan símbolu domin nian, ho lilin símbolu fiar nian, hodi bá kumprimenta sira, hodi bá hatudu ita-nia domin, ita-nia kariñu, ita-nia afetu, ita-nia amizade. Maibé liuliu hodi selebra Na'i Maromak nu'udar vida nia hun, nu'udar na'in ba vida ida-ne'e, hodi harohan apoia maluk matebian sira-nia intensaun, harohan atu Na'i Maromak, uma vez que hamoos ona sira hosi salan ruma sira uluk halo ona karik, bele depois tama ba goza vitória, glória rohan-laek Na'i Maromak nian. Iha loron ida-ne'e, iha misa hira kedas ne'ebé ita sei selebra, ha'u hili atu fó hanoin ba maluk sarani sira hotu, maka Evanjellu hosi misa ida primeira iha dadeer ne'ebé ita selebra, ho Evanjellu ne'ebé iha laran ita sei lee buat ida ne'ebé ema biblista sira hanaran o convite do Salvador. Liafuan ne'ebé Jesus dehan, nu'udar Maksoin ne'ebé konvida ita hotu ba moris rohan-laek. Nia ne'ebé dehan, hakbesik mai ha'u bá, imi hotu ne'ebé la'o kolen no todan oioin moris ne'e hanehan imi, ha'u sei fó kmaan ba imi, imi aprende husi ha'u, ne'ebé laran maus no laran haraik an, no imi sei hetan kmaan ba imi-nia klamar. No ida-ne'e, konvite ida ne'ebé vale ba kreda tomak, liuliu ba ita ne'ebé sei la'o rai iha mundu ne'e, no maluk sira ne'ebé hamoos an, prepara an ne'e, mesak ita hotu simu konvite ida-ne'e, atu tama glória Maromak nian. Tanba ne'e mai ita selebra loron matebian ne'e ho fiar boot, ho esperansa boot ba moris rohan-laek, apoia maluk matebian sira hotu nia intensaun atu tama ba glória rohan-laek, no harohan atu sira, uma vez que sira tama iha moris rohan-laek, sira kontinua sai advogadu oan ida, harohan da'et mós ba ita hotu ne'ebé sei la'o rai iha vale de lágrimas ida-ne'e.